weszłem na wodę. Kurde, ten kurczak jakiś kurde debil dzwoni do mnie. Otwierz. Dobra, okej, ja jeszcze tylko pójdę w losowe. Tu jakieś gildii mnie tepło. Czego? Nie, nic nie gadasz na tym sklepie. Nie gadam z nikim na Skype'ie. A? Nic. Chodź. Nic nie mam jak coś. Ej, patrz. Czekaj. Ej, patrz. Karolia. No Boże, źle napisałem jeszcze. Źle napisałem. Ej, dobra, chodź tu do góry. Lub ci strzelaj. A to jest twoja gildia? Nie, no tepło mnie tutaj. I tam na dole są skrzyni. Masz kuzuni? Ty? Ej, czemu? Co? Czemu ty skoczyłeś? Nie wiem. A co? A ty masz gildię? No, a no cię masz. I to weź mnie tam tepnij. O, co nie. No we. Ej, a ty masz aurę? Nie. Ale mam flya. Patrz. Ale ja mam flya z VIP-a. Gdzie jest? Gdzie jest? A ty masz cheaty? Nie, a ty? Nie. Ja się przyznam, a ty się przyznasz. Nie no, ja serio nie mam cheatów. Ja no wiem, że ty masz, przyznaj się. Czego? Że masz cheaty, bo wiem, że masz. No ja walę! Co mi się z mięsem stało? Dasz mi mięso? Nie mam. Nic nie mam. Czekaj, ej, idziemy tam na dół, dawaj, ziomuś. Kozacy. Kozacy. Ty to, ej, tutaj są normalne wejście, spoko, git. Nic nie ma. Nic nie ma. Nic? O, tutaj jest... Czekaj. Ej, weź piszcie. No, nie mam, tylko mam ten mój, bo zapomniałem wziąć dla ciebie. Czekaj. Weź se tutaj te diaksy i zrób se. A, czekaj, bo ja jestem na spawnie. Nie, spawna! Tak? Dobra, chodźmy na spawna i se weź te itemy. Ej, idziemy kogoś tepać i dodać? Dobra, bierz szybko itemsy. Ej, a masz jakieś mieczyk? Ja nie mam. Nie mam, tylko mam ten swój. Czekaj, tu wejdę na gildię. Zamknijcie mordy! Psite. Jak psite, to zamknij swoją. Do kogo ty gadasz? Do mojego jakiegoś zdolnionego brata. Cały jest zdolniony. Bodzia kiedyś, kurde, A kto jest starszy, on czy ty? on, ale jeszcze mam jednego brata, tego Bartka, to on ma 16 lat. Dobra, no to masz już te itemsy, bo nie chce mi się czekać. Już mam. Okej, to tepaj. No super miejsce po prostu. A dasz jakieś siłki, bo ja nie mam. No to nie mam przy sobie. Nie, nie mam przy sobie. Tylko rzucam emeraldami z nade'ów. Co to jest za ten? Nie wiem, znalazłem coś. Czekaj, ja chyba
miałem tutaj na serwerze 3 gildie, ale je rozwaliłem. Słabo. Taki rekord słaby, no bez jajek. Ja z 10. Z swoich założonych. A tą Żelek założy... Ej, a wiesz jak można udawać, że jesteś adminem? Dajesz sobie gildię o nazwie admin. I będzie, że na początku będziesz miał admin i twój nick będzie. Ale to można też kupić admina. No wiem, ale tu się nie dostaje, bo ja raz kupiłem i nie dostałem, to jest chore. Dostajesz tutaj, no bo parę osób dostało. A ja nie. A ty za ile kupiłeś chyba? Ja? Tak ja kupiłem se na zawsze. Ale za ile? 11 tam chyba zrywa. Dobra, i budujemy z tu bazę, chodź tu na dół. Chodź tu! Masz jakiś ten? Obsydian? Nie. Dobra. A tutaj. Gdzie? A tutaj o. Czyli wezmę sobie kit gracz, będę miał ten. Boże, nic tu nie ma ciekawego. No. Czemu w tych czasach nic takiego ciekawego nie ma? Ale trochę słabo kopią. No. Ja kupę tu będę robił. No, kupy mi nie da zrobić. Ej, idziesz na inny serwer? Jaki? Na taki MC Survival. Survi. Minefox. Minefox. A on jest słaby. Czego? Nie wiem, no nie lubię go. Szkoda. No szkoda. Ej! Jest oszustem. O ty! I tak dedniesz. Wiesz, jak się ma siłki, 2 staki koksów, 3 sety, czy tam 4. A dziecko cię... Rucha cię dziecko, kurwa! O kurde, nie dzwoń ty pieprzony grubasie. Nieładnie przeklinać w twoim wieku. A nieładnie robicie wszyscy, kurde. Czemu nie? A, koks! Kurde! Poliże. No, co to było? Seta nie mam. A! Pieprzony grubasie, rucham ci matkę 69. Co? Rucham ci matkę! Powiedz twojej matce, że mi poduszka wyszła. Bo cały czas wchodzi mi. Powiedz szybko! Dobra, dobra. Poliza, dobra, ile ma być łapek pod filmem? Wiesz ile musisz mieć? No. Wbijcie gdzieś z 10 000, jak wam się uda. Nie no, 10 000 to za dużo, no. Niech będzie przynajmniej 10. Bo ja taki nowy youtuber. Wiesz. No ale podaj kanał. O, u mnie w opisie jest. Na Skype'ie. Ej, dobra, no to nara. Weź... Powiedz nara YouTube'owi. Nara. Dobra.